Pamiarsa, proyek pawangunan Jalan Tol Gilimanuk Mengwi rauh mangkin kaandegang ajebos. Pamargi inucap nangiang pikobet ring tengahing krama, utamanyane krama sane madue lahan proyek pawangunan jalan tol inucap. Krama taler sampun ngunggahang surat kajelasan indik pamargi megaproyek puniki ka provinsi. Nampenin indike inucap, Gubernur Bali Wayan Koster kapanggih risampun rapat paripurna kaping 31 DPRD Provinsi Bali nugesang yening proyek pawangunan jalan tol Mengwi Gilimanuk kapastikayang kalanturang. Nanging ritepengan mangkin kantun ngantosang konsorsium sane janten. Gubernur Koster ngawewehin proyek pawangunan jalan tol puniki kaandegang ajebos santukan pacang wenten konsorsium sane kagentosin. Sawatara rahina sane lintang, paiketan dane sampun nglaksanayang rapat sareng Kementerian PUPR, pacang wenten konsorsium sane kagentosin. Sinambi pamargi inucap, majanten pawangunan kaandegang ajebos. Duaning asapunika, Gubernur Bali mastikayang yening pawangunan megaproyek jalan tol Gilimanuk nglantur tur kaputusang ring panguntat Juli warsane mangkin. Pawangunan pacang nglantur ngangge skema sane mabinayan. Tahun dalam setengah manuk, 2 hari lalu saya rapat dengan Pak Menteri PU, akan ada pergantian konsorsium. Selagi menunggu itu, memang kegiatannya terhenti, tapi akhir Juli ini, itu sudah ada kepastian keberlanjutan. Sudah pasti berlanjut, cuma dengan skema yang berbeda. Kewenangan Pak Menteri PU ini. Winata, Bali Post, nguningayang.